Do you know the difference between an invasive species and a potentially invasive species? Well, I've come here today to Gwaith Powdr Nature Reserve by Porthmadog in North Wales, and we'll be hearing a little bit about Himalayan honeysuckle, potentially invasive species. Invasive species are those that we know are causing issues in the wild. They negatively affect the economy, the environment, and in some instances, even human health. Potentially invasive species are those plants that could pose a problem to nature in the future if they escape our gardens. These are typically our garden thugs, or those nuisance plants, the ones we struggle to control in our gardens. Dwi yma I gwrdd â Luke Jones, swyddog gwarchodfeydd gyda ymddiriedolaeth natur Gogledd Cymru, sydd hefyd yn gyfrifol am grŵp o wirfoddolwyr ymroddedig sy'n helpu Luke gyda'i waith. Heddiw, da ni yma I siarad efo chi amdan yr ffordd ydych chi'n gwarchod yr warchodfa natur yma, a rhai o'r problemau ydych chi wedi cael efo planhigion neu rhywogaethau ymledol, fel y planhigyn yma sydd drws nesaf I ni. So dwi'n nabod y planhigyn yma yn Saesneg fatha Himalayan honeysuckle neu pheasantberry ydy'r gair Saesneg. Ond yn Gymraeg, y bachgen llwm ydy'r enw diddorol arno fo. Enw diddorol ynddi, ie. So dy'r planhigyn yma ddim wedi cael ei blannu yma gan y chi fel yr ymddiriedolaeth. Mae o wedi ffindio I ffwr yma I fewn i'r safle. Ac da chi wedi bod yn brysur chi fel y swyddog gwarchodfeydd a hefyd yr grŵp o wirfoddolwyr sydd yn gweithio hefo chi I reoli y planhigyn yma a I gael gwared yna fo. Ie, dwi wedi bod yn gweithio gyda gwirfoddolwyr a dwi wedi llwyddo I cael gwared o fwyafrif ohoni, so dyma'r planhigyn olaf dwi'n gobeithio, so wnawn ni clirio fo heddiw, so yr un wnaethon ni colli blwyddyn diwetha. Ond so dyn ni'n trial cadw golwg ar planhigion fel hyn sy'n dechrau amledu ar safleoedd natur, a maen nhw'n gallen nhw dod yn fwy o broblem heb reolaeth, felly nhw'n dechrau cymryd dros o'r lle a cystadlu lot gyda planhigion brodorol ni, so maen nhw'n cymryd lot o lle casgod, meithlonnau a pridd, a wedyn maen nhw'n cystadlu gyda planhigion brodorol ni, a wedyn mae hwnna'n cael sgil effeithiau ar pryfed a anifeiliaid arall sy'n bwydo ar y planhigion brodorol ni. Diddorol. Felly, bod hwn yn blanhigyn, mae pobl dal yn gallu prynu mewn canolfannau garddio I blannu yn i'w gerddi. Falle bod nhw yn gweld bod o'n blanhigyn sydd yn tyfu yn doreithiog, yn tyfu yn gry, yn cychwyn ymledu. Ydy o'n ymledu ar ben ei hun? Na, yn fwyafrif, mae gyda fo pheasant berries fel yn enw Saesneg. Mae yna y ffrwythau yma, so mae adar yn bwyd arnyn nhw, a wedyn maen nhw'n ymledu nhw pan maen nhw'n hedfan bant a mynd i'r tŷ bach. Blodau eitha del. Dyna pam mae pobl wedi prynu nhw, mae'n siŵr. Mae rhywun yn dall pam bod pobl yn plannu rhywbeth fel hyn yn i'w gerddi. Mae gynno fo'r bracts piws yma a'r eiron fel ti wedi sôn, a wedyn mae'r dail, os bosib I ni gael golwg ar hynny. Torri darn I ffwrdd yna. Ie. So chi'n gweld fyna, maen nhw'n gwag yn y canol. So mae'n ffordd o adnabod y blanhigyn. Gyda pig ar y diwedd, a mae'r dail yn tyfu cyfochrog ar y stem. Blodyn sydd yn eitha adnabyddus ac yn hongian I lawr, falle dyna lle mae'r enw bachgen llwm yn dod o wrach. Maen nhw'n cystadlu gyda blodau cynhenid, a wrth gwrs mae rhain yn cael blodau, so mae peillwyr yn gallu bwydo arnyn nhw, ond mae peillwyr yn, maen nhw angen planhigion penodol I dodwyo arnyn nhw, so Mae hynny'n bwynt sy'n ddiddorol yn dydi, oherwydd mae rhywun yn gweld glywynod a gwefynod yn pori ar y blodau a'r blanhigyn fel hyn. Felly sy'n pobl adre yn gallu meddwl, mae hwn yn blanhigyn da ar gyfer bwyd gwyllt. Ond be ydych chi'n dweud ydy, mae'r ffordd mae hwn yn cystadlu yn y planhigion brodorol yn gallu cael effaith mwy negyddol ar y rhywogaethau yna, fatha yr gwefynod a'r glywynod. Mae yna gysylltiad agos iawn yn does rhwng, enghraifft, glywynod byw a'r planhigion maen nhw'n barod I dodwy i'w wyau arnyn nhw. A na nhw ddim gwneud o ar blanhigyn fel hyn sydd wedi dod o wlad arall. Does dim anifeiliaid sy'n gallu defnyddio hyn yn yr un modd heb miloedd o blynyddoedd o
esblygiad. Mae'n siŵr, gan bod hwn yn blanhigyn sy'n cael ei dyfu mewn gerddi gyfagos, mae'n bosib iddo fo ddod i fewn i'r safle eto yn does yn y dyfodol, felly mae rhaid i chi gadw llygad barcud ar planhigion fel hyn i wneud yn siŵr nad ydyn nhw'n dod nôl i fewn i'r warchodfa. Cadw llygad am planhigion tebyg hefyd sy'n dechrau lledaenu, so ar un modd mewn gerddi, os chi'n gweld rai sy'n dechrau lledaenu yn gardd a sy'n anodd reoli, mae'n arwydd da bod nhw'n mynd i dod yn ymledol yn y dyfodol yn enwedig gyda newid hinsawdd. Diolch yn fawr, Luke. Mae'n hynod o ddiddorol. So, na i adael ti gadw ymlaen efo dy waith. Yep, great. So, we're back here by the last remaining Himalayan honeysuckle, and Rachel's here. I'd like you to tell the viewers, if they find this Himalayan honeysuckle in their gardens, how do they go about getting rid of it? Sure. So, if you do find one of these plants in your gardens, you would probably remove it by grabbing a pair of secateurs. We're going to cut the plant, and then we're either going to try and dig it out or pull it. Let's see how you get rid of it then. Yeah, so you would cut it maybe a foot off the ground. Yeah. And you just start snipping away. They're quite hollow inside, so they're not too bad to cut. What are we going to do with all of this material after we've cut it? You don't really want to compost it, so you'd probably want to put it in your garden waste bin. I understand if we left that on the soil, it would root from the nodes into the ground and then you'd have a new plant. Yeah, and it would start growing again, and then it's going to spread and just get worse. So we're nearly there. Hopefully we can pull this out, but if not, you can dig it. Hopefully it'll come out quite easily. It should do. Oh, look at that. Look at that. There we go. Yeah. So yeah, hopefully this is the last one on our site here at Gwaith Powder. And you can see there the suckers, how that would just grow into the soil and start spreading. They'll have to keep an eye, on the reserve because some of the seed comes in, from birds feeding on seeds in people's gardens coming into the site here. But that's the last one that we know of. Yes. Fantastic, Rachel. Good job. Diolch yn fawr. I know. If you notice that a plant is growing too much and is too hard to control in your garden, be a citizen scientist and record it on Plant Alert. Let's protect nature and prevent potentially invasive species from taking hold in the future.